Anke ajahak atum abangke nonsi kaprotest. Keche aso aphan EM theklongle pusi kaprotest thu. Lake ko aron re lake. Nangli protest ji pulote di, ilitum pubomlo ke, Keche aso atum ke dak pithur long nangne, vote ni kejok longle putangte le kopusi latum aphan nangpithurdun long nang helang. Halaso ahut ke nang ingsam dunri. Anke non abangke EM theklongle pusi hangjo. Ta mane komatne ketoi abang dolo. Kali nangtum nangkopidun non, neli EM longloklo pulote ne nanglangponpo pu. Ye. Pada kilu mati, di. Lasi ilitum akhei atum lapuson lok ilitum kachinine pen amatsi non paphi huplo. Si non itum duk mangdetlo non. Non itum keduk lapu-anlo, Karbi atum along non, inglong aso atum non irideng along 500 atangka ave. Lasi la election apor ahut 500 atangka avedet apotsi election apor ahut labang 500 piloklo pulote latum ke ahajar 10,000 si kelong ateng latum ke. Lasi chehok ra lelo. 1,000 kelong latum ke alakh kelong atenglo. Chehok ra lelo lasi. Kopi apotlo pulote keduk ajoinelo. Bonta me Sixth Schedule aron ateng pen itum cherai thipra, Keche aso atum aphan an sakuri kipi ta ingtonkok amat, itum methang a-osomar atum aphan sakuri chipi-et asonte achiklo jon vang 4,000, 50 longlo pulote, laso amonit aphan 500 pen kebai damji aphan ke kroikredetpo. Kopi apotlo kekroikredetpo? Achiklo jon vangsi 40,000, 50 tangka longboi ke. Halaso 500 ke lake aning hanghelo. Kachejor aphan aning hanghelo. Aning kehang komat atumlo, keduk apotsi aning kehanglo. La 500 ane long anta, nechor nesomar pen sang lini bak longji mene, hako adha kg an ke longji ke. Yo. Ilitum thekdamlo, ekeng munpo pen donglokpo pusan le na kombol kechenamji aphan ajakong anta avedetlo. Kali ma kalang di? Laso kombol theklongpo keron ron he. Ing-ar phlerji ke. La ekeng munpo achilun along pu donglok, oi, pusan le no chi-um lap he. Di, kali ma kalang? Laso ta kombol kechenamji ajakong anta avedetlo. Musuri, chitim alang he. Bisi bisi ador so nailo, 1,000, laso 1,000 atangka an ave pusi non musuri keron. Development, thik hai na? Okay, di. Oh, kalang, porhi ta porhi nak longlo. BA MA ta pass naklo, ave, non. Itum osomar atum non dak ave. Ha Bangalore, ha Chennai, ha, di, Hyderabad, chongdat dam-etlo. Kopi apotlo? Ike ladak ke bang osomar atum sai di. Non nelitum angkrak pen birta longdunlo. Teacher atum aphan non appointment kepiji aphan, hala ajahak atum abang ke aning ke-oi thulo tanglo. 461 bak a-post non klangji. Non appointment pipo. Laso angbong pen Karbi atum ke bang phli vet, pura bang phli vet. Pi haihe lasi dokoklo non. Ada non pipo. Mathatha. La bang phli atum chiklo jon 40,000 long pulote ko-an longpo? 1 lakh ko-an po? 1,60,000 detji. Hala Keche aso atum abang ke bang 450 ra ko-an po? 57 atum abang longpo, kuti 18 ra lakh 2 ra suri 70 atangka chiklo ejon longji. Anke la nangkepanongpi atangka ke lake itum inglong aso atum aphansi bang nangkepanongpi atangka si ha Delhi pen tangka nangloji. Tribals Development Fund edi. Ha ladak si bang tangka nangloji. Age kona development la. Parni si nelitum dak ward number 4 senglo bodi. Senglo kadi. Ilitum konatlo kangni athai. Lang aju. Ward number 4, development. Di, lang aju si kangni nang. Ahok alam lo. Neli thu ke ahok kachikili kong lo hala. Okorjang atum poho nangkarbak atum, sarpimar atum poho nangkarbak atum. Hala nangkarbak inglit doji ke la. Oh. Inglit phere do neli ta. Pinso pur be. Inglit phere do. Abang menang lit ke dong hale hek na. Nang borhet, nang borhet ti mati di. Anke mathatha, ward number 4 along ningke la, dak la medical college adung ma, pharmacy adung ma, non nanglitum damtha tovar ave, lang aju si nelitum, haladak cultural hall le pine hadak si nelitum, athengno si nelitum, community hall along, itum meeting dolo athengno along. Lang saidelo. Tovar an avelo, lang bung saidelo. Development. Di. Develop lo, komatlo ka-develop atum ke. BJP atum ke pu development pu, develop le pupe nelitum kroidun. Develop lo, komat atum lo ke-develop ke, Bongali, Bihari atum pute develop lo. Ahok alam lo ke. Halatum pute develop lo, kopi apotlo ke-develop ke? Sixth Schedule arlo ke latum nanglut jam longle, nanglut longlok lo ke. Sixth Schedule arlo ke patta longle, patta longlok lo ke. Sixth Schedule arlo ke sakuri ke halatum aphan pi longle, pidet lo ke. Sixth Schedule arlo ke halatum ke ladak vote nangjokdun longle, nangjokdun longle, akam aphi alam lo, candidate nangmandun longlok lo ke. Develop lo halatum aphan. Lasi BJP atum aphan choro nangji, Bihari Bongali aphan ke pa-develop thek apot. Inglong aso atum aphan kali. Ahok alam lo lake. Itum inglong aso atum aphan kali lake. Lasi non jasemet ilitum kedamtang election lake illegal pensi nangkebi ladak. Nelitum election aphrang hedi ho, nelitum memorandum pidamlo State Election Commission aphan name. Memorandum pidamlo nangke ladak ke Sixth Schedule area along ke nangke election nang conduct longle un-e nangjakong ave lake. Hala alangli ta chipulo ahok. Seta bang nangtoi tangdetlo ke ningke klem nangkok pu. Nelitum case pi-etlo ke, nelitum PIL case pi-etlo ke High Court. Hala High Court kopima mo lamrai hala le mo apilo. Seta upai lo nephan nangtoilo pu ningke klem nangkok pu. Di, court along case dobom ahut, aron rit pen dak election conduct lo. Anke nelitum aphan pulo ya tu choi nangtum nangthurdunlo pu. Nelitum thur nangkokji, athema thurthe asonte APHLC atum second position pu chinine pu kerap atum. Kalima kalang. Non itum thurdunlo, second position longlo itum. Kalima. Lapen itum birta longlo, Lumbajong ta itum si kehai. Singhason ta J.I. Kathar si kehai. Latum bidi lang, lo keklem si kachepahai borpi. Lahelo latum along non he, kachebohong loklok ke latum. Ning kangsam ave. No chitur phun phun chitur dak dak dei latum he. Ahok alam lo lake. Agok mening ni thekthe di, konat to eklo dam ini. Ilitum jongsi non re-election pedolo, chiklo jon throk pen re-election ke pedolo pulote hedi, latum thu ke upai avelo lake, nanghaidun ini. Ahok alam lo ke. Athema non kopi apotlo. La non Hoyet Sing Bey atum, Tuliram Ronghang atum, kopine along-e kesom along ta J.I. Kathar aphan sorsarpo. Kopine along-e kesom along ta APHLC aphan sorsarpo. Lasi nelitum talk show along ta pudetlo. La Horen Sing Bey, MLA la Rupsing Teron, lahai atum ke council pen athika si cho-endetlo bon pusi kemathalo la APHLC aphan kasorsar aphan he. Athika si ke-en thulo latum abang ke. MP akam chepengni bublo ke di. Hala J.I. Kathar ahem police dam ma J.I. Kathar kaphere ma chiphing roro de pedi. Arlo ma di. Talk show along pilo keputhu nelitum di. MP alangli ke, bang aphi alangli kali. Oh, alangli kam ke lake ha parliament along. Haladaksi. Haladaksi chetongdunlo. Lam ningjedunlo. Hadak Karbi Anglong ahomoisa, Karbi Anglong akeduk akesung alam, hadak parliament along lam ningjedunlo pusi ketoi ke mati. Bang aduk kami metor atum anta bang barso kedo kelang undi. Kali ma kalang? Ahok alam lo. Lasi non ilitum APHLC pen pubomlo. Itum alongri, itum kecheraikomji aphan ke la Sixth Schedule pen abahere ke itum un-e tanglo. Lasi non BJP along kedolang inut banghini akorte ingjir atum, alanglitum aphan ta itum thansi, ilitum la akemang, APHLC pen akemang, mate labangso Sixth Schedule pen itum epai biri kechingkai, labangso alamthe ateng pen itum halatum aphan than damsi, kekroikre atum aphan an tame itum pachini damsi, itum eklai vet kedoji aphan itum bor-i nangkokpo. Lapen non itum APHLC pen non hechong itum keder-i ke lahelo. Kevang keder-i ke tuve apor itum theklonglo kedi, result longlo, itum Phuloni LAMPS along. Bang 15 BJP atum ta candidate chipilo. APHLC atum ta bang 15 lo. Kaprek kaprek aparty atum ta. Bang 15 angbong pen ilitum APHLC atum bang kep haidetlo. BJP ke lake halaso constituency ke MLA ta do, pen non het jong kehaidun MAC ta do. Bang hini me BJP atum ke di. Kengkam kachejor kecheilo. Non re-election along dolo the di. Latum ke konat atum chingdak nangkok ne latum. Ahok lo lake. Aron ateng pen jong jongsi itum kehailo pulote, chiklo jon throk angbong lake election kedokok nangkokji. Dolo pulote chiklo jon throk angbong, chiklo jon throk aphi ke itum election nangkedolo pulote itum APHLC pen ke lake kehai apar, kehailo lake. Athema laso kedamtang ke election lake aron re panchayat aron pensi nangkebi. Anke Sixth Schedule area along ke lake panchayat ke lake nanglut masi un-e. Lahelo. Lasi ilitum pubomlo. Lasi non het jong ilitum along ASDC pen alangliphan choro nangji. Alangli lapuson kamatha keme pen kevangjui ke. Alangliphan ta suri suri akero pilo, lapen kedamtang ahut ko-an ma alangli keklem kechepiduk ason thakthaksi, non ke ansose si ilitum klemrappet nangpo, chepiduk nangpo. Lapen edet elongri kecheraikom aphansi itum bor-i nangpo. Lapen non la ward election along, ward committee along an tame itum sengpon-etsi, APHLC pen la town committee election abang ke ilitum cherai thip nangji lake. Lahelo. Town committee an ilitum cherai-et nangji. Lapen MP election ahut, lapen non laso aphrang re-election dolo pulote council ke lake mek liplap pensi itum dokhol detpo. Lahelo. Lasi APHLC pen akemang ke lahelo. Number one, keche aso amen kangthang. Voter list pen amen kangthang. Paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen itum council along itum di la separate voter list kaselam, lake itum klemvekpo lake number one lo. Number hini, paragraph 20 ateng pen lake tribal area pinak apotsi ilitum longle aron kaselam. Longle aron kaselam pen non ke-enbom alongle aron ke lake 1886 Assam Land Revenue Regulation Act pu labangso alongle aron si enbom. Lake itum ladak Sixth Schedule area along ke lake chokche lake. Itum hako pen ke-enbom alongle aron, halasi itum ensi lake keche aso atum aphan at apatta ke cancel et nangji. Hala helo, number hini akemang ke. Number kethom akemang ke lahelo, APHLC pen ke la keche aso atum ke ladak ke sakuri ta nangtem un-e. Kopi apotlo pulote itum inglong aso atum aphansi nangpanong pinak. Apotsi la sakuri anta itum jongsi kehailo pulote inglong aso atumsi longchot nangji 100%. Ata lahelo. Lapen son phli abang ke lahelo, itum APHLC jongsi kehailo pulote itum asar J I Kathar nangpubomlo. Itum ningkan pho angbong Karbi Anglong akangchir kelang-ik ke lake itum pepleng dani Hemprek. Kelong ta joipik lake. Lapen J I Kathar sar itum aphan nangpulo, Hemprek ke ini ini ke longle. Dak chesong re ta longle. Di, konat longle. MLA atum an, MLA kehai atum an, Dispur along hur pachodut, lake le kenang dote bangpho a MLA ta chi resign det hai abang nangji, lahelo. Lapen ilitum akenang do pulote dak MAC do-an, CEM EM do-an, MLA do-an, MP do-an, ha, Delhi along lake le erset kungset sitame itum si chesong nangji pusi J I Kathar kepu. Elected members atum hadak si chesong nangji. Non ke Hemprek kehang dampo po, train a ticket booking pu hedi. Chukidam tang aphrang ke Hemprek hang dampo ha Delhi di. Anke a train a ticket ke booking pidun ke Horen Sing Bey. Di. Ilitum arjudun longlo ke. Hadak Karbi apoho ponoi mo hadak neta bangpo nang archunoi kulam he. Anke dak se hangponjo, hangponjo di. A Hemprek kehang dam nangji ke alang Jantar Mantar along kali ke. Oh, alang ke Narendra Modi, Amit Shah, kadokave atum si ingni rapetlo ke mati. Hadak parliament along ke, kali ma kalang? Hadak si lam ningje nangpo. Lam keningje thu ke minute 5 bak Rajdhani train pasang tha. Di, therak nangme lake. Oh, therak nangme alam lake. Train ke kopilo lake, a passenger do-ote bang sangvekpo lake, bang business ke mati. Kali ma kalang? Lapen Rajdhani train komatlo nangkachethapdun ke-ong. Ke-ongnei ke lake KCSO atum. Aho alam lake. Lake KCSO atum aphan si nang aso ke, kimi ketholo le la. Rajdhani train sangse pin ta dambomlo ke ne kadokave ta. Oh, a train ta bang pasang pipi bang. Pani sita komane inut live dam ke di. Inut amonit live dam ne. Social media along tu theklong. Di, jo, ajo baji 10 lo, itum MP Horen Sing Bey, train chupasang, hadak parliament along ningjedun ta train pasang pipedetlo, ingjinso pemelo. Laso nanglitum MP pahai ra, papasang vek nak, pakai hala ta di. Oh, di. La train alam nangli, Hemprek alam ne, halaso arni ningje pulote, at least Karbi Anglong arat atum aning nangrongji la. Kali ma kalang? Lahelo. Lasi ilitum alangliphan kachetoidun ke. Da, Biren Sangho hadak dunra. Train papasang tha koda. Pule ketoidun kali. Kali ma kalang? Non ke hala APHLC aphan kasorsarji lok aphansi athika ta cho-en thuset pulote kopulo lake. Lasi lake chokchelo lake. Lasi lason a-leaders, ilitum EM CEM atum ke thekthe. Lasi thekthelo pulote hedi, det ke phalangno dak tilo. Edet hedi, pemesen nangji, elongri pemesen nangji pulote kachari atum, le kejapon atum, leaders atum, itum thekser nangji. Lasi thekser abang pu bang chingvai nangji. Non ason son J I Kathar sir di. Ilitum aphan kachipiduk pen, itum aphan nangkethan, nangkimum kadokave. Pini dak along kopi pusi kemesenlo. Pini dak along nanglitum isi neli kachinidam ke, chukidamtang MAC ahut pensi neli chinilo, ladak along isi unity do. Laso unity ketheklong ke lahelo, ilitum komat pen ajoklo pu itum rong asar mesen pen apot. Si ladak rong asar atum an kadokave, rong asar pen ajoksi kadokave, rong atum aphan an alangli chelang pathekserlo. Lason thakthaksi Sixth Schedule ke komat atumlo jakong kethenei ke, la alanglitumlo rong asar atumlo. Rong asar atum helo. Rong asar atumsi pu ke, hadak chikim oi de, haladak donon de, hadak hem chikim oi de, alanglitumlo ajakong kethe ke. Lasi non ongdung arong asar atum chechinilo, lapen ongdung arong asar atum ke chechininelang. Setame abidong et ke lake rong asar atum aphan jakong pathe pute Sixth Schedule pangtang nangji pusi anuttin ta itum puchit nangji. Lalo pulote ilitum adet alongri itum mesenpo. Lapen kejutsi lahelo. Non amat KCSO atum nangkaphere nai aparty ke komatlo pute APHLC anchotlo non. Ahok alam lo lagi. APHLC atum akaningje, ningje dak hai, pu dak hai, than dak hai. Pen ajoksi pini itum an kepaphranglo non Assam an ahur chodut. Kopi pulo di. Himanta Biswa Sarma nangphere nangkok kopi pulo. Non ilitum thek damnong, Angtong Ingti aphan penep chek di. Kopi pulo, Angtong Ingti a-case ta kali, J I Kathar a-case. Di, kebeng thu ke Angtong aphan FIR alo ta ave. Di. Ante kopi pulo lake. Itum aphan pine ason bidi langno pen nangklempo, nangkebeng. Di. Pine ason bak pulote kachesong atum aphan la nangkepenep hap, lahai akamsi keklem. Lapen apar thekthedet. Nangpheriji mene pu hedi. Seta APHLC along non ke alakh alakh armu non nangdotanglo. Lasi non jasemet ilitum thekdam longlo, Angtong setame, alangli setame di, alangli non ha jail arlo si do. Tata ilitum thekdam longlo, la Angtong a-case pen ajok rat atum pini aning thiji mene, kangji mene, violence doji mene, chechok chetheng doji mene, pini hem me kechekai, pini gari me kai lason doji mene mena pusi hala Assam agent atum ke di, halatum ke lason chiklem longte, ekdom a-case akethe kethe la J.I. Kathar aphan ta pabon longte, bail longle pin an, ningkan hini, ningkan kethom jail along thap long asonte, re-election ta jok po, hala MP election ta parbin pu pusi halatum akemang. Seta ilitum APHLC pen pubomlo, la violence itum klem nangne. Kachechok kachetheng, hem me kachekai, pini pini akeheno akam itum klem nangne, nelitum lasi pubom. Lapen nelitum lasi success bomlo. Kali ma kalang di, lahelo itum keklem nangji ke. Itum keklem nangji ke lahelo constitution ateng pen. Constitution ateng pen itum op chip nangpo. Akeheno aphan pute la jongdun thip, la kechokche pu itum jongdun thip nangji. Akechok aphan pute la kechok itum ningje thip nangpo. Lahelo. Lasi non amat itum kethek amlo abang ke lo, Karbi Anglong Autonomous Kachari atum ke lake hek lake itum theklongdaklo. Lasi non la EM CEM an chebak belangsi Karbi Arong eviction kepaphrang. Development di Karbi Arong eviction he. Ahem ketharli, kiphri di kepaduk akam lo ke mati jo. Anke ahem ave tangdetlo, arin ave tangdetlo, ajat avelo, anke tingban phli poisa 1 lakh kole he. Anke la APHLC aphan sorsar chom kole jo. Anke halatum ta APHLC aphan sorsar chom lo. Ni, yo lason. Paduk pamelo ke mati. Yo lason. Lasi, lahai abidi langno do-an ke lake, derde. Derde lake, itum mo arni si arni itum hedi ho. Itum non council alongsi kechari longlo pulote, lahai an ke lake alanglitum methang methangsi chekok chingnang-etji lake. Lasi non jasemet ilitum APHLC pen ke lahelo rong atok anu itum bir la kadokave kethan amret, kethan amret, kethan amret ke lahelo itum amonit atum mek prang nang. Pining ve nangli inut pen ajok anut kaprek kaprek aphan ta thanlo laso abirta. Di itum alongri ke Sixth Schedule alongri ho. Itum kadokave lapu kechokchelo. Ko bang itum chethan chethanlo pulote itum hala nopak ta di. Nopak ta iphong kaso chot ke rere. Bonta la lap aret, lap aret, lap aret pute resetji ke di. Ingchin hian ta lasonlo. Ingchin ta lap aret, lap aret pute, ingchin hian ta laplo pute reset ason ta si. Monit atum ta lasi, la chethan aret, chethan aret, chethan aret lo pulote reset longke. Lalo pulote ke, mo next ko mane a-candidate joklu le dak bang sa di ho, nangchomoso hi puta un-edet longke. Kali ma kalang. Sa aron ni lapu kali dia lapu kok kadi. Yo, lahelo. Lasi dola, neli peding namo elo, athema mo pen neli kecheng ahut si thanlo, tara chinghong karbar bang ke tum pen nang la alam than pen, neli lam theteng tong tong lo, kardom. Choro lo, alangli sar aphan. Lasi non abang ke President speech do, pusitame apor dolo. Lasi neli lam nangthan thelo. Lasi